ça. Des vraiment pas, je pense que c'est Messieurs, nous allons débuter notre descente vers Toronto. À ce moment-ci, on doit bien vouloir retourner à votre fauteuil, d'attacher vos ceintures et veuillez vous assurer que tout bagage à main soit bien rangé sous le siège devant vous ou dans les compartiments au-dessus de vous. Merci. Ladies and gentlemen, we're starting to show descent into Toronto. At this time, we kindly ask that you return to your seats. Fasten your seatbelt. Make sure all your hand luggage is well stowed on the seat in front of you or in the overhead compartments. Thank you. Messieurs, nous sommes maintenant en approche finale vers Toronto. Encore une fois, assurez-vous que votre ceinture soit bien bouclée, que tout bagage à main soit bien rangé. Et à ce moment-ci, demandez de bien vouloir redresser votre fauteuil tablette en position verticale. Nous allons prendre quelques instants pour rappeler la sortie d'urgence de cet appareil. Cet appareil est équipé de 6 sorties secours, soit 3 de chaque côté de la cabine. Nous prions de prendre quelques instants pour préparer la sortie d'urgence près de vous. Merci. Ladies and gentlemen, we're now approaching to Toronto. Once again, make sure that your seatbelt is well fastened, your hand luggage is well stowed. And at this time, we kindly ask that you bring your seat back and table chairs in full upright and locked position. We also would like to remind you of the emergency exits prior to landing. This aircraft is equipped with 6 emergency exits, 3 on each side of the cabin. We ask take a few moments to locate the nearest emergency exit. Thank you. So we kindly ask that you proceed immediately at the gate where your next flight will be. Thank you. Alors, mesdames et messieurs, pour les passagers dont vous avez des vols de correspondance vers d'autres villes, si vous avez des vols de correspondance avec Air Transat, vous n'avez pas besoin de ramasser vos bagages, ils sont transférés automatiquement. On vous demande de vous présenter immédiatement à la barrière pour votre prochain vol de Air Transat. Il y a les écrans dans le terminal que vous pouvez regarder et il y a également le personnel au sol qui pourront vous informer pour la prochaine barrière pour votre prochain vol. Ceci, c'est juste pour les vols de correspondance avec Air Transat. Si vous avez un vol de correspondance avec une autre compagnie aérienne, bien, vous devez récupérer vos bagages et vous réenregistrer pour la prochaine compagnie aérienne et votre prochain vol. Merci. C'est beau, hein? Ouais, ça. Pour être face à la piste pour atterrir.
que je viens de dire à Bijou, il y a zéro glace nulle part.
souhaitons la bienvenue à Toronto. Il est présentement 6h20. Et pour votre confort et sécurité, on va garder votre ceinture bouclée jusqu'à l'extinction des consignes lumineuses. Et en quittant l'avion, on se vous d'apporter tous les effets personnels. Et nous rappelons qu'il est interdit de fumer jusqu'à ce que vous soyez à l'extérieur de l'aérogare. Nous demandons aux passagers qui ont besoin d'assistance de demeurer assis. Par Transat, commandant la douceur et l'équipage, j'espère que vous avez apprécié votre temps avec nous aujourd'hui et que nous aurons de nouveau le plaisir de vous accueillir à bord. Merci, bonne journée, bonne soirée et un bon retour à la maison ou un bon début de vacances ce soir. Merci. Well, ladies and gentlemen, welcome to Toronto. It is presently 20 minutes past 6 o'clock local time. And for your comfort and safety, we do ask that you keep your seatbelt fastened until the seatbelt signs have been turned off. And when leaving the aircraft, sure to take all your personal belongings with you. And please keep in mind that smoking is not permitted until you're outside the terminal building. We kindly ask passengers requiring assistance to please remain seated. Our Transat Captain La Douceur and the crew, we do hope that you had a pleasant flight and have once again the pleasure and opportunity to welcome aboard. Thank you all. Wish you all a safe return home or a good beginning of your vacation tonight. Thank you. Il y a différents avions là-dedans.